Ndizi TV Ubwansu Gusii. Mwancho murigere ribwega taseni kya Ndizi TV ngwege nabunambu yorandonsi ya sore na nogendrete kwego kikigimaso kubwate miroberionsi ya Ndizi TV nabwo obwansu bwo Gusii keroere tariki yemo yomutinyi Ikomi umwaka wa 2024 keramanga gendrete gokorekana imesi ya Kenya anene chiri tukobono omuroberio omuya bwo bokoreri bwo bwenya osha oba kogo chaka bene asaba Kenya bagendrete kuburiwa babiri bakuburiwa babe bawesokia na kwerikia iliyo konyoro bokoreria senchira ere yobororo ase chinyagitari nechinga kiboigo aboroberio gose omoswada bwoko mwaka isiko omokonyi bw'umurai w'Serigade Gashawa oberego kobekwa bosyo bwebunke emagoroba yarero ogosumu basorero ase Gashawa komochiwa namamocho au gati yabo butumikyo bobebwe nibo yeserikali gati ya mamochanda mange chinga ki gati y'abachumbe bagendrete gose babere bakubekese yabo ayo wanchirana owakwa isiko kwa ye Gashawa nomo gusemonogeri bwebungenene Moses Masika wetangula nigo anchiranire omoswado yo notabuna nigo ikiranetie alionsi aganeire yokobeka omoswada bosyo bwebunge ninganera bege kurigererwa heriyo tororena nara yaya guchako bwate Gashawa nachikotigarobisi usenigo agochia koruswa abisi nonyene chingaki abananchi naboigo egati ababwatanene nabarayibechi kanisa bagendrete kogikirege tamkirekega na otebabuna tarige tamkirekireki ya Gashawa na bwente gutigarobisi na mono gwikaransa okora chingwana n'umurai wense Ruto asoko eneki abuna babere bakubwatrana eriyo gosikia ense ya Kenya bosyo jaragire Chinsa Ikomi chabona mugoroba chinga kingo kwariganya SMS Amayia eriyo ngumanye muna nara ya na kwariganire asenchera ere yobwenge gendero tonyora sesemo ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital asesemo ya YouTube tonyora wetera Ndizi TV News na biga website yeto tonyora wetera www.ndizitv.net eriyo togendere gusanga sobwamo. Eriatriane Everlyne Osero Sara mumanyi nero koine kechibicha nero gicha wekere na bego Lydia Mose nero tokubatira na sensemo yebimanyerero ngo kwariganyo bego koba amonanche goika omwerio Amayia ye Chinsa Ikomi asenchera ere yobwenge tokoya chaka sensemo aseyemo gose tokoya chaka senchera yobo ikiranu kegima nene kubwatkana na mangana yobo chenu ase umuroberio omuya abwo koreri bubwenya osha obeire kogo chaka obokoreri imeyense ya Kenya asaba Kenya barabe bago chaka kwerikia omoroberio yo eyoko irari bagari omoroberio ONHF yobere ko gutumeka ase ege kabono no moroberio rengete kwenekia n'abakenya bonse babere bakonyora obokoreri bobubenya asenchera ere yo bwororo achinga kiye serikali ngendete kuri ira yo kwenekia buna nichwakanira abananchi bali abo konyora wese kwenekia buna nabaro banyorire obokoreri bobubenya kurwase county ya Kisii nigo omoroberio yo oba kogo chakiwa bene yo gukora nomu waziri bwobo chenwa serikali ya county ya Kisii Ronald Nyakweba oyobaga koro kubore gochase abananchi gosaba menyebe county ya Kisii wesokia na kwerikia eriyo konyora obobwenya ase chinyagitari imiya serikali ya county ya Kisii mune county ya Kisii daron twashiriki ko chencha korwa NHIF gocha insurance yenye korokunga SHA Social Health Authority NHIF na SHA njiro tofauti mono ne chimo kyagera ekibwate kyokolega asere eyemo egendo yagiya chenjini ngeringa ki amarita chenje urwene chae bocha SHA egendo yakabere SHA service irabe ko abananchi baito nere igoro mono kubweri ya NHIF igo nebwata mangana mayasana imese service irabe chikwena no asabantu baito abantu baito ko basabanga kamuranche eriyo onyore konyore service ase ebimenya erasima ogende orikwense ochia orikwe kwerikense eriyo anyala go benefit tongo nyala go benefit nyotura erika ase
ebime yenyia oikaigo oikegari asinya gitari ende yonsi ose origie mo community promoter ori oyo ore seko bashinani ari somenyete akori ke kyaro irwe ege gadget agoja gutumeka gukurika uri gweri kense erio nyara go benefit kurwase this new insurance cover ya chakire rero igo ora ike asinya gitari ya level 2 level 3 nande kwerikirense igo akonyore service ota okana kindi gyose no takana no akana kuliko udumiwe urwari gukwansa ogwene amangana ndi baadaye kwa hiyo twabasabire nga kamera nchese mwabeta mwirike kyara ndumu na serikali twabekire mikakati ya kutosha abandu baita babere 3 bali basomiwe na kibabaja kubasomia mbachi babata hivi inki insurance yenya togotigana nayo nigo mubere bwo mospatio yo mubwe myaka yegatwa bagogotoka ko rutire mbarabare ne para ase Chinsemo chiagesima imeye county ya Nyamira korengana nabamenyi ko ase Chinsemo cyo mospatio yo otamanyiri asakagire bunanigo aiteretwe asangao na koretwa ase ayo abanyanyimbo ko rwase egetaseni yakeroka anigo bagwikirana sayo na kurusu mubiro yo asibayo ira wikasengendu yagucha chingaki obotki bwa chakyokegima edio komanya ekyokerere tomosbatio yogosiro bwo mubwa no mubiro yo gotoka ase Chinsemecho nigeme birende yabereke gotoka Chinsemo au ime yorogonkorwa gusie bikore bigenderete kogikerwa asabanto baboriwe kwenekia bunanko ko baikabare abamwe abange na monogo temokia ebitambukiro byogoita abamwe abo ekero goseno kungusana na gose botukanu babiro bakwenekiwa egatiabo twanyora musbatio yaitire kera basigari bagire kumuraba mane nabanyenyenyire tokubolinga gakibono ndo abasubati togoitubune kinyama igabono mbiya gakitogoitwa abasubati bagoitwa nande tari aigaoka yaba batebire bwesti mugiranga bumutagara muino musubati naiteiro orabwo musubati naiteiro nande kegoria kama kimyako 25 paka 28 paka 30 abo wano moyo itire tamanyiri ngaisobo wano yonomo ogo kumyo kanene abasubati bagoitwa monto itware ntwa na bolendi mboli gesima igekene titaya chiabege tuga igamba kanyabyosi moino titaya chonsi pinchi yo pinchi yo taya nchi yo bakanyabyosi moino machenwa nchi yo kende nkeyo nabantu tinda baturaitu nwane stimegora yatangase twenga yateyo igasiri tukoli igora matukande stimateyo tumenyetege sunte nabatoko menyege sunte tutandike tukomanye county yetu ya chore Nyamira nyaribege ntago kora Nyamira abwo komanya ngange tukibako kora abamisi yetu achorete igora Omukanyi bw'omuraibwense Rigathi Gachagua nigagendete konyora chingongo asomoroberi obwoko morusia abisi ogenderete awase omubunke o Kibwezi West mutuse mwenki abereka gwikirania omuswada bw'okumorusia abisi Gachagua bosi obwebunge omuswada bako gwanchano nomonogeri bwebunge Moses Masika wetangura sotabona nigo oikiranetie alionsi aganeirie mutuse nigatabona wekabono ababunge chimibere 90 yomonigo gose babekiresei yogoitabirana okorusi wakwa yabisi Gachagua niga kumuchiwa amamocho atano nomo gati abo butumiki bubebwe nibo ya serikali aso kwenyorera nibo asebaterebuna nigo abwenete kurwa bisi asencheremo yo kurwa libaga gochiase umuraibwense amona baraibande kurwa bokorera borobya ase abananchi rikoreta amagendero. His Excellency Rigathi Gachagua has grossly violated Articles 10(2)(1)(a), 10(2)(b) and C, Articles 27(4), Article 73(1)(a) and 2(b), Article 75(1)(c), and Article 129, Subarticle 2 of the Constitution of Kenya, as well as Articles 147(1), as read with Article 131(2)(c) and B of the Constitution of Kenya. And when the time comes, Mr. Speaker, I will be laying detail, article by article, to show the violations. On ground number 2, Mr. Speaker and honorable members, at the opportune time, I will demonstrate to Kenyans that His Excellency Rigathi Gachagua has violated Article 147(1) of the Constitution and Article 152(1) of the Constitution of Kenya, the most progressive constitution in Africa. Mr. Speaker, on ground 3, I will be demonstrating before this House to Kenyans and to the international community
that His Excellency Rigathi Gachagua has violated Article 6(2) of the Constitution, Article 10(2)(a) of the Constitution, Article 174 of the Constitution, Article 186(1) of the Constitution, Article 189(1) of the Constitution, as well as the 4th schedule of the Constitution of Kenya. Mr. Speaker, this is the Constitution of the Republic of Kenya. It is not a mere document. It speaks to the soul of this nation. Omugavana we kaunti ya Kakamega Fernandez Barasa amo na baraibande ni go bago kiro kubwatira na gatia serikali ya nene ne serikali ya kaunti yo ase okoro osaso go ikiranie meroberio ya magendero ase kaunti go kwana ime ye kaunti ya Mombasa ni gabara ya bo baruro kuboreo cha serikali nene ko gendera kubwatira ni serikali ya kaunti anene ase ogo tabokia meroberio ya magendero eriye kwa mete eriyo kwene kiabu na abananchi babere bago konyeka Barasa niga kirembia mono go cha serikali ya Kenya Kwanza anena se oko yesira kaunti ya Kakamega asogo ikiranie mirobero au ya magendero gati abo ubwagachi bwenyagetari ya Kakamega level 6 egati ya magendera ndamangi. We have various opportunities available in the tourism sector, which the chair of Tourism Regulatory Authority, Mheshimiwa Shali, is here. He has also highlighted on how the county can tap on those opportunities to market our tourists, our sites, the Crying Stone, our tropical rainforest, which is the only rainforest existing in Eastern Central Africa, and many other opportunities in terms of positioning Kakamega as the investment hub. Tourists watatoka nje na ndani ya nchi hii ili wakuja watutembelee hapa, na wakitutembelea tutapata vijana wetu wakifanya kazi, tutapata pia income. Namabwatani be kyama kya Jubilee nigo banyorire omwe sone magega yeke gambiro wetia obutereneri bwaye David Murathe buno mukonyi bo munyakirogo ase ekyamekyo ase omo yo kabero muraibwense urumeigai Kenyatta aragendere gutigara koba omuraibe kyamekyo naboigo Jeremiah Kioni koba omuriki omonene bwe kyama yani gago chamagega yo kumusana na koine kiwase kyamekyo asokogania amaonchorerio yobo teneneri nigo bona babwatani abo be kyama Jubilee babere bakogokera okogendera gutigara gitene ina askeria baboririe abantu kwesokya na kwerikya na kugania okobwatrana eriyo gusikia emerobero ye kyamabusyo. Leo tunafurahi kwa sababu koti tena imetoa huo uamuzi na kuhakikisha kwamba chama kiendelee mbele kikiongozwa na party leader Uhuru Muigai Kenyatta, Secretary General Jeremiah Kioni, Vice Chairman David Murathe na treasurer mzee anaitwa Gichohi. Tunashukuru, tuko na furaha ya kwamba chama chetu kimerudi nyumbani, chama kiko imara, chama kimesimama, chama cha Mlima Kenya, sasa tuko gangare. It was a day for members of the Jubilee because as we celebrate the ruling, we also know that this country has its own issues, and this ruling could not have come at a better time. Sasa ni wakati wa wana Jubilee na Wakenya wote kujiunga na chama chetu so that we can be able to start moving forward, because kuna kazi mbele ambao ni muhimu sana kwa Wakenya na lazima ifanywe. I'm very grateful for this day. Tumerudishwa chama and mnakumbuka katua Serikali nigegendrete koine kiabuna oburendio buyabwa manani bwabere bokoine kiwa ense ya Kenya o nigo omuteneneri bwe bwa manani mense ya Kenya Alex Le Marikoko aberega kubwatukege kurege tindi go chasi balibons baraba kwebwatana mangana yobo saria bwa manani gati yabo okoira maki nabo igo wesona nemero biri yere mamincha yeri chiko nigatere bunondo bwese urachi konyorekana nigarabega kwimukiriwa egetamkirege tindi korengana neri chiko rie katiba asekera tebire buna gosaberega kwenekia buna serikali nechikwatirana n'abakuri emiremo bonsi asoko enekia uburendi burobu yabwa manani nabo igo chingiti chorosana. The reason why we are providing this kind of training is because forestry is no longer just about trees. Forestry is an environmental matter. It is a matter that affects national security, and in fact conflict over natural resources itself is a matter that can escalate into situations that can interfere with the security of our own country. Yeah, the status of our forests is fairly good. We have had
a lot of forest rangers, 2,700 forest rangers newly recruited and deployed to our forest. The illegalities have considerably subsided to the bare minimal, and we even expect that to become even less, given that we are going to release these commanders to the field. So we expect even the crime to go down. We in Kenya Forest Service are moving towards zero tolerance to corruption, and any officer found engaging in any corrupt practices, we immediately interdict. That is what our SOP says, and that person is left to face the law by himself or herself. I really want Mwanchumuri bano oroboti oraro threto mwiri wa Amayia Chinsa Ikomi asenchira ere yubwinge kurinda ya munaya na mangi ndogendrete gukwarganira yora chikonyora asenchira yubwikiranu akera aragensa ya mwana bigo Chinsa isato chamugoroba nere Vincent Onyancha ngo kuganiria uburire bworo byasemerobere kubwatia na sengo kunyore buna semerobere yonse nabakondera otunyora asensemo ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube otunyora wetera Ndizi TV News nabigase website ito wetera www.ndizitv.net togendre gusanga asubwa moire trene Everlyne Osero Lydia Mose twabotera na sense moye bimenyerero na bigo sara mumanye nerene kyachi bicenerio gichawe kera senchira yabene twaruburire riboro bya nabigo emagoroba erentoerero